Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ол курдук 894 279 22 62 нүмергэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытын. Онтон хас сэрэдэ ахсын биһиэхэ үгэс быһыытынан Бичик национальнай кинигэ кыһатын маркетолога Анна Индеева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан Анна. Үтүө сарсыарданан Евгения, Петр күндү ааҕааччыларбыт. Бу күннэргэ саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук кинигэбит аата «Дьоллоох эрэ буол, оҕом барахсан» диэн кинигэ. Бу сүрдээх туһалаах кинигэ. Бу манна билиҥҥи кэмҥэ оҕону иитиигэ күннэргэ төрөппүт эрэ буолбакка, уһуйааччылар, иитээччилэр, иитээччилэри долгутар боппуруостары киирдилэр бу кинигэҕэ. Ол курдук дьиэ кэргэн уонна ыччат социально-психологическай өйөбүлүн киинин анал уйулҕа идэлээхтэрин көрүүлэрэ, этиилэрэ, сүбэлэрэ киирдилэр. Бу кинигэҕэ кэннигэр өссө кырачаан маннык туохтаах, тургутуктаах, эн хайдах төрөппүт эбиккиний диэн маннык бэйэҥ толороҥҥун холобура баһарыаххын сөп туох проблемалаах эбиккиний, оҕоҕун кытта эн хайдах сыһыаннаһыахтааххыный, хайдах үлэлиэхтээххиний диэн маннык сүрдээх туһалаах үчүгэй бай кинигэ таҕыста. Онтон буллаҕына дьэ бу кэлэн иһэр бырааһынньыкпытыгар даҕатан диэбит курдук эттэххэ, биһиэхэ күүтүүлээх хаҥа кинигэбит кэллэ. Ол курдук Кыыс Куо Долбар Хотун энциклопедията диэн кинигэ. Бу кинигэни биһиги үлэлээбиппит, биһиги редактордарбыт үлэлээбиттэрэ номнуо үс сыл буолла. Манна буоллаҕына үрдээх элбэх туһалаах сүбэлэр бааллар. Холобура, саха кыыһа Кыыс Куо хайдах бэйэтэ маннык Далбар Хотун буоларыгар маннык өптөөх сүбэлэр, маастар-кылаастар, туох баар саха дьахтарын аныгы дьахтар, кыыс боппуруостарын барытын манна киллэрдилэр. Ол курдук холобура составительлэргэ эбэтэр били киирэллэр Ульяна Новгородова, бу биллэр акушер-гинеколог, Российская Федерация доруобуйа харыстабылын туйгуна баар. Манна буллаҕына сибэкки дьэбдьэй сүбэлэрэ бааллар, оҕуруот онно сибэкки олордооһуҥҥа. Ол курдук онтон Наталья Конешникова баар, эмиэ «Вкусно, быстро, легко» диэн кини кулинарнай кулуубун сүбэлэрэ, рецептэрэ киирбиттэрэ. Дария Васильева баар, фитнес-тренер, биллэр кыыс аһаа Туяра Парникова, визажист бар уонна да атыттар. Ол курдук дьэ кинигэбитигэр бу холобура арыйан көрдөттү. Бу курдук Уйулҕа биир муннуга диэн баар. Манна кэргэҥҥин кытта сыһыаныҥ, оҕо оҕо иитиитэ, усанан хат сылдьан хайдах туох моһуоктар баар буолуохтарын сөбүй, хайдах боппуруостар үөскүөхтэрин сөбүй, ону хайдах быһаарыахха сөбүн, сүбэ бөҕөтө баар манна. Олору бу оҕо төрөөбүтүн кэннэ маҥнайгы ыйдарыгар хайдах көрүллэрилэ, истиллэрэ, ол курдук чэ бу холоро макияж туга кэллэ, бэйэ сэбэриниини көрүнүү, хайааһын, доруобуйа баар, дьахтар доруобуйата, минньигэс сандалыны тэрийии, оннооҕор туох бар. Өссө ону таһынан оннооҕор буолуо ону таһынан холобура билиҥҥи кэм тэтиминэн дьиэ дьиэни дьиэ ис интерьерин оҥорорго эмиэ сөптөөх сүбэлэр бааллар. Манна көрдөрдөхпүнэ, аны буллаҕына бу оҕуруот, сибэкки, даача, иистэнии, оҕоҕо таҥас тигии, сахалыы таҥаһы тигии, бэйэҕэ халадаай тигии уонна да атын туохтар бааллар. Сүбэлэр бааллар сүрдээх туһалаах үчүгэй кинигэ. Ол курдук онно бүгүн бүгүн 12 чаастан Куруһаала атыы-эргиэн дьиэтигэр биһиэхэ буолла бу кинигэбит сүрэхтэниитэ буолар. Манна улаана бу кинигэҕэ үлэлэспит туох баар автордарбыт бары баар буолуохтара уонна кинилэр мастер-класс бөҕөтүн көрдөрүөхтэрэ баһаалыста кэлэн ыалдьыттаан. Ол курдук оттон уонна кэлэн иһэр хаҥа кэлэн иһэр бырааһынньыкпытыгар даҕатан оттон биһиги кыһабыт элбэх кинигэ бөҕөтүн атыыга Отон атыыга буолуо бэлэххэ бэлэмнээбитэ. Ол курдук ааспыкка кэпсээбиппит Наталья Конешникова кинигэбит баар. Ну, хахалыы арааһынай хаахаттар бааллар, хахалыы кэмпиэттэр бааллар, хакалааттар бааллар. Маннык бэлэххэ наһаа үчүгэй уонна улаана чайдар араастара бар. Ол курдук оттон ааҕааччыларбыт эһиэхэ баҕарыах этибит дьолу, доруобуйаны, сааскы настроениены уонна туох баар үчүгэй. Анна кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал, кырдьыктааныттан биһи көрөөччүлэрбит бу кэрэ бэлэхтэри көрөннөр бичиккэ тиэтийэллэрэ буолуо.